Tungalamvuma, Tungalamvuma. My take on Xhosa Carnival. Into endenza ndizinqa kakhulu ke mntu endinguye. It is lovely to be in a space apho we celebrate ubuntu bethu noba singobani, to see young people come together to celebrate noba singamaXhosa. Size sizofunda imfundiso sifundiswa ngabantu abadala nakhona. Sithi kusemnandi kunjalo ukuthi simbwa sikwazi nobana sikwazi ukuthetha nesithethe nezinto zethu sikhulise indlu yakwaXhosa. Kunwabe kakhulu. Ndiyaqala noba lapha kodwa indlela nje ndivele ndamkeleka ngayo. So ndiyalibulela kakhulu eli thuba. Siyalibulela eli thuba sithe salinikezwa. Sibulela nangabo bathe bathatha inxaxheba bafaka bephosa esivivaneni ukuze lo msebenzi ube yimpumelelo. Amasiko ethu abalulekile kubantu abamnyama ukuba ungayikhohlwa imvelaphi yakho osuka khona. Uzazi umuntu ngabantu. Awuphuma usiya emhlabeni uyokwenza noba yintoni noba uyofunda noba uyosebenza na into eyawuhlala iku-encourage kwenza umuntu ngumuntu onguye. So to come here and learn noba singobani into ebaluleke kakhulu. So ndiyonwaba ukubona ulutsha olungaka lukhona namhlanje. Nokugabha, ngikuphi inkathazo.